Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu, penusah ampuh bah ba Desa Senadin ke suah nyadi sebedau tu deka diputar nengah pengawa ngaga engkelebat ba genturung pendiau nya. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah, pengawa tu diatur begulai enggau Injinir Kunsil Mengeri Miri, MBM, sereta Risaup Opis Tanah enggau Survey kelimpah bela ngaga parit ba baruh jalai. Jadi mereka cadang membuat dua parit tu parit culvert di bawah jalan ini. Nampaknya ini dua sudah buat yang sudah siap yang dibuat pada hujung tahun tahun hujung tahun Disember November. I think October. Oktober yang sudah buat sudah siap. Jadi mudahan ya, masalah banjir ini akan diselesaikan lah. Iya bejaku munyi nya maya iya bisi nemuai ngagai genturung pendiau di Jalai Desa Senadin 1E kemari. Maya nya iya mega bisi bejalai ngagai palan industri enggau Jalai Desa Senadin 1 ti bela deka digaga ke engkelebat. Nerang enggau nyemetak Dato Sri Lee ke mega Adun Senadin madah ke iya deka semampai matau pekara nya kelimpah deka lengkas ngadu ke pengawa bekaul nyema penusah ampuh bah nyadi baru ba genturung pendiau dia. Berita didalat, Menteri Raban Indu Pemansang Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Dato Sri Fatimah Abdullah madah ke diri deka nandu pengeransing iya majak ke program pemansang ngemanahka ekonomi sereta nyungkakka tikas pelajar ba sitak Kunsil Negeri Dun Dalat. Iya ke mega Adun Dalat ngenataika jaku terima kasih ngagai bala pengundi enggau Komiti Parti Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB ba Dun nya ti udah sekali agi meri sukung ngagai iya ba pengawa bepilih besai negeri PRN Sarawak ke-12 tu tadi. Iya bejaku munyi nya maya datai ngulu pengerami selamat begulai enggau Komiti PBB Kampung Sungai Ut Dalat di Dalat kemari. Ba pengerami nya, Dato Sri Fatimah bisi nyuaka chek Projek Mit Menua Pesisir, MRP, ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO, enggau raban volunteer dikena ngaga jalai semin, rumah belaga, ngemanahka gelanggang futsal enggau ngaduka rumah rayat dia. Berita diteruska enggau projek ngemanahka Kuil Gurdwara Sahib, Miri ke diatu udah digaga naka 75% lalu dipelabaka tembu bulan Mac ke deka datai. Menteri Muda Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang 1 Dagang Temuai Datuk Sebastian Ting Chiew Hiew madah projek nya nerima agih belanja ari Perintah Sarawak nengah Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor. Then over the years 2017 until last year 2021, Unifor had allocated a sum of 660,000. 660,000 to assist the Sikh temple here, and a majority of that fund now will be to help the construction of the dining hall. Yeah. There will be a phase 2, yeah, phase 2 project probably later. So, Brother Gabriel, so we'll brief lah on that lah. Yeah. But of course, as a YB for Piasau, and this is under Piasau, I'm indeed very, very pleased and thankful lah that Mr. Richard Lon came again. Last year he was here in August 2021. He was here, he came out and saw, and today he is here again with us. Yeah. Ya, bejaku munyi nya maya dirandau udah ke datai ngabas Kuil Gurdwara Sahib, Miri begulai enggau Unifor Richard Lon kemari. Nangkan kenya, Chairman Komiti Projek Ngemanahka Kuil Gurvir Singh Sandhu madah projek nya naka ke diatu dipejalai ke enggau manah lalu ia meri jaku terima kasih ngagai sida ke udah nyukung projek kuil sida. So our project is actually progressing very well. We are very lucky to have the support of our project team, our consultant Mr. James Chin, our architect, and we also have our engineers and our QS. These are people that are contributing their time free of charge. So they're not charging us any professional fees because this is a religious society, so they decided to contribute it for free for us. So we are very grateful for that. Of course, we are paying our contractor, that's why the cost is a bit high. And I'm sure everybody knows now that the cost is going up, so that's why we have to ask for funding from the for the department, which we are very hopeful that we will receive, and hopefully to hear some good news soon. Ba berita nangkan ke tu, dos booster vaksin COVID-19 udah mujur diberi ngagai 62% peranak Sarawak naka 9 Januari 2022. Komiti Khas Vaksin COVID-19 JKJAV nengah penerang ke dibantai kena hari 1 tu tadi, madah penyampau nya mungkur 1,266,299 dos booster vaksin COVID-19. Penyampau dos mega majak nambah enti dibanding enggau penerang ke kala dibantai naka 2 Januari 2022 tu tadi ti ngerikut 1,152,900 tauka 56.4%. Kelimpah ari nya, JKJAV madah dos booster beguna bendar dikena ngeringka dinding bulu diri ngelaban pengelekai COVID-19. Ba berita nangkan ke tu, Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS udah nyerenih baru prosedur operasyen standard SOP tama ke Sarawak ti deka berengkah diterit ke hari pagila 14 Januari 2022. Ba penerang media, komiti nya kemari madah peranak Malaysia kena nadai sejarah bejalai ngagai menua bukai dalam kandang 14 hari enda ibuh ngisi pom Enter Sarawak, tang taja pia e-health declaration form mesti diisi. Lalu peranak ukai menua tu ke udah diau di Malaysia lebih ari 14 hari mega enda ibuh ngisi pom Enter Sarawak kelimpah mesti bisi e-health declaration form. Ba atur bukai baka mesti udah tembu nerima vaksin mengkang dipinta lalu deka diperesa ba Padang Bilun. Penerang media ke sebaka madah ke Sarawak kemari ngerikut 23 iti kes positif COVID-19 baru ti diriput ke nyadi ba tujuh pelilih menua di Sarawak. Ngau nya, semua penyampau kes COVID-19 di negeri Sarawak manggai ngagai 252,550 kes. Pelilih menua ti ngerikut kes positif baru kemari baka diayan ke tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai dengan aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipedan dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Intu pemeresi tentu ke pengelikun diri lalu titih ke SOP ndak ngira dini endur kita dikena kita besau penyeliah pengelakai COVID-19. Selamat ngalih hari. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safety kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize while others when you have arrived in your place, and avoid social gathering.